Problem klaimnya, aku ni bakal sang horbai dokter tamu kutang moi tonggat sang problem lama was makin lanai. Abo hungkai cini bubagra, bubagra sara Tripura cini Tripura sarone neta kere, bono sunam bertangai. Paito joto Tripura sarone thani thana nai, mokol mukuboy. Sang bubagrani logi di nanai, Tamo Kok sang bubagrani warrior nani nanai, bubagrani fan ni nanai, di prasarok thamai thanani ke, bubagrani fan ni nani nang di prasa, ang joto milo sang logi di nanai, abo sa cuma pyok nai, nini fan, abo bubagrani fan, nini para amtani fan, sara Tripura fan. Abo bubagrani fan hine narawan chute bui jasa pada khai tongtho jasa pada hinto narok jotoro bubagrana mokol mukumoy support khlaide final 2023 election narok bubagrana logi de jagao sagai chini man thaina sung manani bagoi joto tako bukuro khabaksa khubaksa ngoi yapre thamsa khlai chobao chung ongkhor nai ongkol lainai ongkol nargono nong thani ani khulomung yakar yaphare ani kokrono orono muthaka jotona hambai